Iti kong amperin lang do moy na ba deng ba deng ubahe on bot yang ngong MP nga ba deng tengambur ipi kong tak siali sto ngambur ipi ngambur kong no hana dalak jan election ni akaran penbiet kong ni kong tai hi babun hi hakani jalajung hi dalak jan election ni ik makin kibit Sengaw ba tik bakil atip katakan tiru kajing job ru kala dai bi kajongki. Sengaw ba bakim don kam regi pat ba. Kini ke MLA jungi kim non kam regi pat ba. Kini ke MP jungi kim don kam regi pat ba. Ba kini ban subut ba. Ya kita. Ba mangi pat ba ngiri bi subut ba yaki. Kamut ngi pat ba dai ba klam jabing. Sto. Hadukan ne kini ki MP lani kini ki MLA kini ki MDC jong ini ki ken ba ki pat ba jong jalam mekhaya ki long thli jabing tieng sto hadukan ne kini ki MP lani kini ki MLA kini ki MDC jong ini ki ken ba ki pat ba jong jalam mekhaya ki long thli jabing tingang pakat kum ni ken banawan ba deng ba he hanan kin bot yang ngang ong ken na phi kong tak siali pusyara tanah lor le. Nak kata kadang palong ra. Badang tembur dari leiru. Nga badang do terang ngambur ipi. Ngambur nga. Nemar ngatip. Ya kita berkhot ki kambar adab ya sekmat ngatip. Ngatip. Tambah sulong buat jua virus pak atim lali ye hab susngam. Ada keren syukran. Sto. Bangungan but ipi. Kena ko kong pusyara bom trek ra nak takadaw hana parti NPP ni jung ni parti merat ayu le bom tip longi matla khman matla ala jan biang ka election MP na pembiet biang sulong mentah bau dan bak siapa kajak bendera jungi barang job uprak saungut dari job uprak saungut kata te kila atal lihat jak ketung gamut la cutut be skim sapo garo barok khot Henry dan bak hi benang job uprak saungut nak kata ki adat ki tiang tang saungut job ru ya tiang that bele ya tiang that nemar ba kadan kakalan jalebi kadang ke jinglek bom day ong kadang ke jinglek bakla ma pisai tiang du kan ne kan rengang suong ipi tang ublei hi batip ya ki buj po buj arsap jong pi bar khoj untuk khoj lu bar khoj mentali ki akran tangi sembol jong upra upek tang ustad dawan li sanga usensar sensar li unsar bi bar khoj dia un khat dar khat nyut brek tek snan dos bin ya